Сиэрдээх Россия партия регионнааҕы салаата быйыл күһүн ыытыллыахтаах республика Ил Дарханын талыы быыбарыгар кандидат туруорбатын уонна ханнык даҕаны кандидаты өйөөбөтүн туһунан олохтоох быһаарыныыны бүгүҥҥү партия отчуоттуур конференциятыгар куоластааһын түмүгүнэн ылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, Сиэрдээх Россия партия муниципалитет 305 депутатын уонна 29 оройуон баһылыгын өйөбүлүн ылар. Бу олохтоох быыбарга кандидат быһыытынан бүгүҥҥү күҥҥэ Республика Ил Дарханын эбээһинэһин быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов, норуот депутата Гаврил Парахин, гражданскай платформаттан Эрнст Березкин уонна Зеленайдартан Николай Сивков кытталлара биллэр. Арктика сайдыыта сүрүн хонтуруолга. Бүгүн муниципалитеттар сэбиэттэрин мунньаҕа ыытылынна. Бэбиэскэҕэ биир бастакынан Арктика түөлбэтин сайдыытын программатын тула боппуруос көрүлүннэ. Сиһилиэ Хлопкова кэпсиир. Арктика уонна Хотугу оройуоннар сайдыыларын программата икки хайысханан ыытыллыа. 2017 сылга диэри үлэ хаамыытын былаана чопчуланыа. Онтон 2016 сылтан чопчу сайдыыга тиэрдиэхтээх балысхан үлэ саҕаланыа. Бу күҥҥэ программа министерстволарга чопчуланар. Оттон биһи этиилэрбит киирэн тураллар, тутуу өттө буоллун, атын хайысхалар буоллун. Онтон бу ааспыт Кэккэ сылларга Арктика улуустара хайдыы өттүгэр кыра хаалыылаах буоллахтарына, сүүрбэ сылга дылы бу правительство программата олоххо киирэн, киирэн бу Арктика улуустара бу ускоренное развитие диэн программа олоххо киирэн өттө биһи айымнары уһуу түргэтэтиэхтээх буолла. Арктика сайдыытын программатыгар барыта 13 хоту улуус киирдэ. Бүгүҥҥү мунньахха Томпо уонна Кэбээйи улууһун баһылыктара Топогенерга, Сэбээн Күөлгэ уонна Үчүгэйгэ олохтоох аҕыйах ахсааннаах омуктар сирдэрэ-уоттара киирбэтэҕин ыйдылар. Дьиҥэ, манна былыр-былыргыттан нэһилиэнньэ төрөөбүт тылын сүтэрбэккэ, таба иитиитинэн, бултааһынан утуйан дьарыктанар. Нэһилиэк президент поручениетын таһынан киирбэтэҕин улахан хомолтолоох буолар. Тоҕо биһи манна сүбэ олунньу сүбэ мунньахтыырбытыгар кэннин президеҥҥэ уонна президентэн турар. Ити үс нэһилиэк киллэрин диэн, ону биһи уже дьоммутугар сэргэбитигэр уже тиэрдэн турабыт. Ол баасаана хомолтолоох диэн билигин биһи тугу да суох уже бына билигин бу ити туга хайдыы программата кэлим хайдыы программата утилитис буолла биһиги уже ити төйбээн олорор омуктарбыт табаһыттарбыт кыайан ити программа хапсыбат. Арктика программата 2020 сылга дылы былааннанар. Биллэн турар, үгүс үп бу хайысхаҕа кутуллара саарбахтаммат. Онон да киин, илин эҥэр уонна Бүлүү бөлөх улуустара үбүлээһиҥҥэ сүттэриэхтэрин сөп балаһыанньата буолара күүтүллэр. Ол баар буолла, холобур, хайсаһыгар хаалан хаалыахпытын диэн халааччы барда куттанар. Ол иһин биһи холобур бу кэнники сылларга наһаа хуул иис алдьанан эбит. Наһаа ардахтаах дьыллар кэлэннэр тоҕус нэһилиэктэрбит ыарахан билин учугута будук труднодоступные населенные пункты диэҥҥэ биһи киллэрэргэ билин үлэлэһэ дьон. Ол аата кинилэр ойуччу көрүллэннэр бурдуктара, бурдукталара, тойдоро барыта оннук бэриэт хааччыллалларыгар биһи үлэхамнас ыытаадьабыт. Сэбиэт көрүүтүгэр турбут өссө биир боппуруос бюджеттан, нолуоктан уонна нолуогу таһынан киирэр харчыны хомуйубут тула буолла. Биллэрин курдук муниципалитет нолуоктан 30 бырыһыанын нэһилиэк 10 бырыһыанын бэйэтигэр хаалларар. 60 бырыһыан уопсай хааһынаҕа киирэр. Манна этиллибитинэн сорох улуустар былааннаммыт үптэн отучча эрэ бырыһыанын хомуйаллара билиннэ. Итиннэ биһиги бу муниципалитеттар олохтоох бэйэни салайыны интэриэспит эмиэ баар диэн билигин үксүбүт үрдүк дотация олорор оройуоннар буоларбыт. Ол иһин биһиги интэриэспит диэн бу миэстэтигэр бу самый сүрүн дохуопу биһиэни подоходный налог буолар. Биһиги бу бюджетный кодексы уларытыы киллэрэргит буоллар диэн этиини элбэхтэ киллэрдибит. Ол гынан баран күн бүгүн пока кыаллыбакка турар. Муниципалитеттар сэбиэттэрин мунньаҕа сарсын салгыы салҕаныа. Манна сүрүннээн социальнай-экономическай сайдыы боппуруостара көрүллүөхтэрэ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинээн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов олорор условияны тупсарар туһунан бэс ыйынааҕы ыйааҕар олоҕуран Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата үс сыллаах былааны ылынар инниттэн бэс ыйын 27 күнүгэр күнүс үс чаастан түөрт чааска диэри нэһилиэнньэ олохтоохторун кытта быһа эфиринэн кэпсэтиини ыытыаҕа. Ыйытыыларгытын экраҥҥа көстөр 4 2 18 6 13 нүөмэргэ эрийэн биэриэххитин сөп. Киирбит боппуруостарга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба департаменын дириэктэрэ Артур Лазарев хоруйдуоҕа. Киин үрдүк үөрэххэ туттарсааччыларга түбүктээх кэм. Бэс ыйын сүүрбэһис күнүттэн киин куорат үрдүк итиэннэ орто анал үөрэхтэрин кыһатыгар дөкүмүөннэри тутуу саҕаланна. Сиһилии Катерина Аммосова кэпсиир. Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгиттэн сылдьар Олеся Сивцева Москватааҕы гуманитарнай экономическай институтка юрист идэтигэр докумуонун туттарда. Кыыс биир кэлим экзаменын түмүгэ үчүгэй, 181 бааллаах. Дьиэ кэргэн өссө былырыын институтка тиийэн үөрэнэр олорор устуобуйаны билсэн, доруобуйатынан хааччахтаах киһиэхэ барыта табыгастааҕын уу харахтарынан көрөн кэлбиттэрэ. Ийэбит баалын түбүгэ үчүгэй, 181, онон ылабыт диэтилэр. Дьонум көмөлөөх баарымын билиҥҥи дьоннор сокуону им билиэхтээхтэр. Наука уонна профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ министерство иһинэн быйыл киин үөрэх тэрилтэлэригэр барыта 713 тус сыаллаах миэстэ көрүлүннэ. Итинтэн 297-тэ үрдүк үөрэх программатынан. Тус сыаллаах договор түһэсиитэ барбыта. Апрельга, марка. Оны таһынан хорох специальностарга билим миссиска заключение көрдөнөллөр. Холор педагог или медик болон или ханнык технический специальностьынан барын булаанна быраастан заключение ылынады. Бу ки бу специальностька үөрэнэр үлэлиир кыахтаах диэн. Бу күҥҥэ дойду ааҕыытынан тахса үрдүк уонна орто анал үөрэҕин кыһаларыгар докумуоннары туталлар. Олох хаамыытынан идэ арааһа эбиллэр. Холобура, аан дойдутааҕы Арктика оскуолата аһыларынан английскай тылын учууталыгар үөрэххэ ыҥыраллар. Маны тэҥэ Газпром тэрилтэ үлэҕинэн Комскай, Новосибирскай кыһаларыгар саҥа миэстэлэр бааллар. Санкт-Петербургский Бонч-Боевич аатынан университетка туттарыстым. Оттон киирим диэн эрэнэбин. Мен уже Олимпиаданан Новогубска киирбитим. Кыра технический өттүгэр барабын баармыдым. Киин тутар хамыыһыйа докумуоннары бэсин 30 күнүнэн тутан түмүктүөхтээҕэ. Ол эрээри манна биир мунаах боппуруос күөрэйэн таҕыста. Сорох оҕолор математика нуучча тылыгар экзаменнарын хаттаан көннөрөн туттарар буолан, хас да оскуола үөрэнээччитэ аттестаттарын 29 чыһылаҕа биирдэ ылыахтара. Биир оннук иэрэн-саарыҥ балаһынньаҕа 204 бааллаах оскуоланы кыһыл көмүс мэтээлинэн түмүктээбит Николай Павлов түбэстэ. Передача буолбута, Иван тохсуска, Иван күн биирдэ биэрэллэр, дасыдьааса биирдэрэ. Эдэр киһини долгуппут мунаа боппуруос хайдах быһаарылларын биһиги тутар хамыыһыйаттан туоһуластыбыт. Миссиясын кытта кэпсэтэ образование. Ол миссиясы кытын көрдүүтүнэн биһи баҕар прием документ уһатыахпыт. Үс төрт чыһылааллы. Биһи сайпытыгар онно бу торговый колледж здание кэлэн көрөхтөн сөп. Ааспыт сылга киин куорат үөрэхтэригэр киирээри балтараа тыһыынча кэриҥэ ыччат күрэстэспитэ. Итинтэн 500-тэн тахсата сөбүлүүр идэтигэр киирэн студент буолбута. Быйыл даҕаны киин куораттарга үөрэниэн баҕалаах ыччат ахсаана элбэх. Екатерина Носова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Намҥа Саха сирин алты спортивнай оонньууларыгар дылы икки нэдиэлэ хаалла. Суруналыыстар республикаҕа буола турар улахан тэрээһиннэри чуолаан Олоҥхо ыһыаҕын, тустууга Россия чемпионатын, бэчээккэ, радиоҕа, телевидениеҕа, интернет сайтарга толору сырдатылар. Аны билигин бу буолары турар Саха сирин Олимпиадатыгар сытыы бүрүөлээхтэр сырдатарга бэлэмнэнэллэр. Хамаҕатта күнү тууру биир же миэстэҕэ туран эрэн волейбол, футбол уста. Онтон бу 12-ке кэлэн боксаҕа көһөн, онтон 13-кэ баран төттөрү мини футбол уста бүттэ. Камератынан менеджер түргэн бутун Туох ханна хаһан уһуллара камера ПТВ миэстэтин буллары бүгүҥҥү мунньахха быһаарыллар. Саха телевидениета спартакиадаттан быһа биэриилэри таһараары бэлэмнэнэр. Онтон бытын көрдөрөр, иһитинэрэр эйгэ сүүстэн тахса суруналыыһа Эҥсиэли хочотугар тахсан үлэлиэ. Республика хаһыаттара, телерадиоканаллар, информационное агентство уонна улуус хаһыаттара. Ити 105 киһи, ону таһынан тэмин билэр-билэн иһи 70 киһи, 70 киһи тиийиэхтээх. Ити 160 киһи буолла. Онон тоһорох этээччилэр тоҕо бачча элбэх киһини диэн то үлэбит оннук. Ис элбэх киһини илдьибэтэхпитинэ биһиги бу үрдээх элбэх көрүҥ, ону толору кээмэйинэн сырдатан көрөөччүгэ истээччигэ тиэрдэр кыахпыт суох. Быһа эфиргэ спартакиада арыллыыта сабыллыыта маны сэргэ күн ахсын уонтан уон иккигэ күнүс иккиттэн киэһэ алтаҕа дылы быһа эфиргэ чэпчэки атлетика, тустуу, волейбол, баскетбол, мини-футбол тахсыахтара. Тутатына радиоҕа кэпсэниэ күн түмүктэрин дневникка таһаарыахтара. Түргэнник тиэрдэргэ биһиэхэ кыахтар бааллар. Олор телефонунан эрийэн кэллиҥ даҕаны эн төһө баҕарар астын да баҕарар кэпсээҥҥин бүтүн биир күрэхтэһиини ылаҥҥын ким бастаабытын, ким кыайбытын, хайдах барбытын үчүгэйдик кэпсээн кэбиһэххинэ ол иһин буолла биһи сүрүн үлэбитин онно уурукпут быйыл. Улахан спортивнай тэрээһиннэргэ үгэс быһыытынан Спорт Якутия хаһыат суруналыыстара бары тахсан үлэлиэхтэрэ. Бу тутан олоробун буолан ааспыт Россия түһүлгэтин дневниктэрэ маннык күн аайы бюллетень курдук түөрт нөмер таххыбыта чемпионатка. Онтон туохха на монитор эмиэ биһи хас биэс нөмөрү бэлэмниэхтээхпит. Ол ата көрөөччүлэр, ыалдьааччылар сибиэһэй сонуннары, бэһэ буолан ааспыт күрэхтэһиилэри, кыайыылаахтары, дьон санаатын. Хайдах буолан күрэхтэһии хаамыытын билэ олоруохтаахтар. Суруналыыстар кииннэнэр сирдэрэ саҥа тутуллубут культурно-спортивнай комплексы баар буолуо. Пресс-киини Алексей Соколов салайан үлэлэтиэ. 20 компьютера уонна онно сөптөөх оборудованиены онно баар гынабыт. Ол биһиги олор эппиэттии дьыалабыт. Суруналыыстар педколледжка уонна Хамаҕаттаҕа Саха-французская оскуола интернатыгар олоруохтара, сонно миэстэтигэр аһыахтара. Онон 180 киһи спартакиада сытыы хапсыһыыларын сырдатарга бэлэм. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Нам улууһугар спортивнай оонньуулары көрсө Олоҥхо дьиэтэ үлэҕэ киириэҕэ. Үтүө дьыала хамсааһын үбүлээһинин тутуллар саҥа баараҕай тутуу күн бүгүн бүтэһик түһүмэҕэр сылдьар. Үлэ хаамыытын Оксана Потапова билистэ. Горнай Мэҥэ Хаҥалас Хаҥалас улуустарын хомуур биригээдэтэ уопсайа тоҕус киһи бу сааскыттан Олоҥхо дьиэтин тутуутун саҕалаабыттара. Итиини киллэриинэн системаны тардыынан өссө атын биригээдэ эмиэ үлэлии сылдьар. Республикаҕа маҥнайгытын тутуллар ураты сонун бырайыактаах Олоҥхо дьиэтин тутар уопуттаах эбэртэрэ үлэҕэ уустуктары көрсүбэппит эрээри, ымпыгы-чымпыгы быһаарыы бириэмэни эрэйэр дэһэллэр. Конструкцията тимир, онтон утеплителлээх, базальнай утеплителлээх, ото барыта согласно туох булла проекту. Уонна материалбыт покупной материал, куораттан атылаһан кэллибит материал. Тэрилтэ бэйэтэ ол боппуруоһу хааччы. Тутуу үтүө дьыала хамсааһын улуус дьаһалтатын үбүлээһиннэринэн барар. Итиэннэ олохтоохтор былырыын марафон тэрийэн 468 тыһыынча солкуобайы киллэрэн тураллар. Икки балаҕаннаах, этээстээх ураһалаах саха төрүт үгэһин, фольклорун, итэҕэлин, аһын-үөлүн тарҕатар үөрэр айыы тыыннаах дьиэ улуус олохтоохторун биир ыйга сынааҕа түмүөҕэ диэн саха итэҕэлин үөрэтээччи Тэрис бэлиэтиир. Бу аккуратно сөп, эйиэхэ уопсайынан сөптөөх дьоннустара уонна уопсай көстүүтэ эмиэ үчүгэй. Онон мин вообще саха үйэр биир саамай бастакы үчүгэй оҥоһуулаах бу Нам киэнин булуо диэн. Маастардар национальнай колориттаах миэбэл аал луук мас оҥорон бэлэмнээбиттэр, онтон түмсүү кэрэҥардара ситии ырааппыттар. Олоҥхо дьиэтин үөрүүлээхтик аһыы кэлэр ый тоҕус күнүгэр тэриллиэҕэ. Оксана Потапова, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа. Бүгүҥҥү сахалыы сономмут маннык үтүө киэһээни баҕарабын, көрсүөххэ диэри.